Khatkhati along puthot 25,604 heroin drugs kenep dun too long. Ingdeng thongkep aparman karbilamet amai terikam amai kesengpon. Khatkhati along puthot 25,604 heroin drugs kenep dun too long. Phai for arni, anarlo porphai krehini apor malom, Khatkhati police station kaparlo, NH39, Atovarpi Naka checking kapado bom ahut, ehum Dimapur pen Golaghat kacheleng abas, Rimjim registration nong, AS05G1702 along pen, home inkoi adrugs kenep ponlong, Labangso adrugs inut sarpimar along pen si, Labangso adrugs long pon pusi, raikom sai ki atum penang thandun. Adun to Labangso adrugs Tangrumpet pen 25,604 grams pusi chini dun. Lasonsi kacheleng check abang phi amen Rita Mozumdar Tinsukia by jogun asor pusi tangthek ponlong. Labangso heroin drugs Khatkhati raikom sai ki atum si chepari deng ponlo. HDP pen hemari benang kilo Abirta pay news 24/7. Ingdeng thongkep aparman karbilamet amai terikam amai kesengpon. Benini phai pli arni inkoira si borjan constituency kaparlo rong thelu pathu aklamalong. Kebangji thongkep rahini angdeng karbilamet amai ningkan esek amai pi. Non kebangji suri hini ra inkoira pli aparman terikam amai kesengpon. Sonsi mai chari pon barim ingti mai phutiri pi karbilamet amai lapen. Aluhi pachini joysing tokbi chunbang tiripi karbilamet amai pensi amen tarampon lo. Aduntu aluhi sarpo aman pen surya rongphar art and culture KAECEM barin jivan chandra pathak nobente rang chairman KLDB sar BDB education board chairman thamson rongpi mai phutiripi KSA anparta manpeng kedok kethe kedinga tumche tongdun si mai RDP dun. Lapen bangso amai ningkan isek amai pi alir alon pen pachun thek jia phan tirikam amai kesengpon along surya rongphar art and culture tirikam mai phu lapen onteron tirikam chunbang atuma phansi kado kave chedom sarpen ingwai ponlo anparta akenang sot kaprek asan chom aphan sengpon thusi mesen me et pen pachun ponlo HDP pen hemari benang kilo Abirta pay news 24/7. Pini itu nggak tuh cuma antar deh kalau berreglo kasi bukan alam japan ini tanggal lo pasti aku cepet tak cehegi buat tuar kali lo pasti iklan kitchen nanji pasti boleh ponan popsi suatu ini klompen deh ponan lo